Mmawa wabwino wa lero lachitatu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC, ndipo muli ndine Austin Kachipeya. Kumapoyamba nayi mitu yake. President Lazarus Chakwera mmawa uno akatsekulira msonkhano pa chaka wa Southern Africa Confederation of Agriculture Unions SACAU mu mzinda Lilongwe. Nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno yalengeza kuti yamba lero kusindikiza zitupa zoyendera m'mayiko maofesi ake aku Blantyre. Ndipo Competition and Fair Trading Commission ati akuunika mitengo ya mafuta ophikira pa msika. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mmawa uno atsekulira msonkhano wa pachaka wa Southern Africa Confederation of Agriculture Unions SACAU. President Chakwera akuyembekezeka kutsekulira msonkhanowo posachedwapa. Padali pano zonse zokonzekera msonkhanowo zatha, malinga ndi mkulu wa bungwe la alimi mdziko muno a Jacob Nyirongo. Kuchokera ku Lilongwe nayo Isaac Jali ndi nkhani yonse. Kwa zaka zingapo tsopano maiko a dera la kumwera kwa Africa akhala akukhudzidwa posakolola zinthu zambiri kamba kamavuto amene akudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo, monga ng'amba, mvula ya njomba, madzi osefukira mwa mavuto ena osiyanasiyana. Pa chifukwa chimenechi bungwe lalikulu la mabungwe osiyanasiyana oona za alimi kumwera muno mu Africa la Southern Africa Confederation of Agricultural Unions SACAU lakonza msonkhano waukulu omwe uchitikire kuno ku Malawi, pomwe mwazina nthumwi zikambirane momwe mavuto akusintha kwa nyengo akhudzira ntchito za malimidwe ndi njira zimene zingathandize kuchepetsa mavuto, monga momwe akufotokozera a Jacob Nyirongo omwe ndi mkulu wa Farmers Union of Malawi. Fundo yoyamba ndionena kuti kodi dziko la Malawi komanso maiko ena kuno kumwera kwa Africa tingakonzekere bwanji mavuto amene akusintha kwa nyengo. Mwachitsanzo, kodi zinthu zimene zimaonetsera kuti mwina chaka chamawa mvula ivuta, kodi dziko lizetani kuti alimi atetezeke. Komabe Anyirongo akuti ngakhale pali mavuto akusintha kwa nyengo amene akusokoneza pena ndi pena ntchito za malimidwe, maiko osiyanasiyana akumwera kwa Africa akuyenera kutengerapo phunziro pa zimene boma la Malawi komanso makampani a dziko muno akuchita pothandizira pa ntchito za malimidwe, makamaka polimbikitsa ntchito yochita ulimi ngati business, agricultural commercialization, kugwiritsa ntchito zipangizo za ulimi za makono monga matrakitale ndi zina, komanso kuonetsetsa kuti alimi akupeza ngongole zofewa monga kubungwe la NIFI komanso ku ntchito ya Agicom. Nkhani ya kapezedwe ka ndalama zoti alimi akuzogwiritsa ntchito kuti ulimi wawo upite patsogolo, tinganena kunena kuti boma kudzera munthu wa malimidwe taona ali kupanga tithu zinthu zingapo. Mwachitsanzo adakhazikitsa bungwe lija la Mega Farm Unit limene likuonetsa ndithu ntchito ya boma kunena kuti ulimi uchitika ngati business commercialize. Komanso taonapo matractor, komanso taonapo mapulogalamu ena ngati Agicom, komanso ndalama zija zidakayikidwa ku maiki, komanso ndalama za ku NIFI, zonse zikuthandizirabe kunena kuti alimi mwina apeze ndalama imene yangongole imene angayike mulimi wawo. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa president wa bungwe la SACAU Phineas Gumede a dziko la South Africa anati vuto lalikulu limene alimi akukumana nalo m'maiko osiyanasiyana akumwera mu Africa ndi kusowa ndalama zotukulira ntchito zawo za ulimi, ndipo anati nkofunika kuti maiko atengere chitsanzo zimene boma la Malawi likuchita pokhazikitsa njira zosiyanasiyana zomwe alimi angathe kuthandizikira kupeza ndalama zogwirira ntchito za ulimi. Pa msonkhanowo pakuyembekezeka kufika nthumwi zochoka ku maiko 12 akumwera muno mu Africa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno yalengeza kuti lero iyamba kusindikiza zitupa zoyendera m'mayiko ku maofesi ake aku Blantyre. Mneneri wa nthambi Superintendent Wellington Chiponde watsimikiza izi kudzera mchakata chomwe atulutsa. Chiponde afotokoza kuti anthu atopeza thandizo la mapasipoti atsopano ku Blantyre. Iwo ati ndi cholinga cha nthambi kuthandiza Malawi moyenera ndi kuthetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo akafuna ziphasozi. Nthambi yathu yambiraso kupereka ntchito zake za mapasipoti kudutsira ku ofesi ya ku Blantyre.
amalawi akhoza kuzindikira bwino lomwe kuti nthambi yathu itakumana ndi zotsamwitsa zina ndi makina ake opangira mapasipoti mwezi wa Januwale chaka chino, nthambi itagwira ntchito usana ndi usiku mothandizananso ndi nthambi zina za boma kuti tiyambirenso kupereka masevisi okhudzana ndi mapasipoti. Ndipo mwezi wa Marichi chaka chino nthambi yathu idayambiranso kupereka masevisi amenewa wa mapasipoti, koma timapereka masevisi amenewa kudutsira ku ofesi yathu ya ku Lilongwe yokha. Chifukwa cha ichi kumakhala chinamtindi cha anthu chofuna masevisi athu amapasipoti ku Lilongwe ofesi zomwe zimatiyikanso ife ngati nthambi pampanipani waukulu kuti sitikadatha kuthandiza anthu onse omwe amafuna masevisi amenewa chifukwa anthu analipo ochuluka ndi ofesi imodzi ya ku Lilongwe sitikadatha kuti tiwathandize. Koma pofuna kupeza mayankho kumavuto amene amalawi amakumana nawo pofuna kupeza masevisi amapasipoti, nthambi yathu inagwiranso ntchito usana ndi usiku kuti tiyambirenso kupereka masevisi amenewa kudutsira ku ofesi yathu ya ku Blantyre. Ndipo tikutsimikiza pano kuti kuyambira mawa pa 10 Julayi ofesi yathu ikhala ikuyambiranso kupereka masevisi okhudzana ndi mapasipoti kudutsira ku ofesi yathu ya ku Blantyre. Tiwatsimikizira amalawi kuti nthambi yathu ndiyokonzeka kuwathandiza kupereka mapasipoti kupereka masevisi apamwamba okhudzana ndi mapasipoti, komanso tiwamema amalawi kuti pomwe afika ku maofisi kwathu aonetsetse kuti akumane ndi maofficers athu amene ali mu uniform ya immigration kuti athandizike kukhudzana ndi nkhani ya mapasipoti. Nkhani yokhudzana ndi mapasipoti tikuzindikira kuti pala kambelembere ena amene amakhalaponso kufuna kuwabera amalawi osiyanasiyana ndalama zawo pomwe afika ku maofisi kwathu, koma izi zimachitika kamba kuti anthu aja kukumana ndi anthu amene sagwira ntchito. Inkosi Kachindamoto yakudedza yandira madigiri awiri aulemu kuti tsopano adzitchedwa Inkosi Dr. Kachindamoto. Ulemu wachokera ku sukulu zawo kachenjede ziwiri zachikatolika za ku Belgium. Pamwambo okondwerera izi omwe unakonzedwa ndi gulu lotchedwa Friends of Kachindamoto ku Mtakataka m'boma la Dedza, anthu auderali komanso boma ayamika mfumuyi kamba kodzipereka potetezana kumaukwati komanso mchitidwe otenga mimba ana akadali wachichepere. Yamikani Makanga walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Mwezi wa February chaka chino, sukulu ziwiri za ukachenjede mdziko la Belgium zinapereka madigiri awiri aulemu kwa Inkosi Kachindamoto yakudedza kamba kodzipereka pothetsa maukwati ana komanso kulimbikitsa atsikana kubwerera ku sukulu. Nkhaniyi yapereka mangolomera kwa Inkosi Kachindamoto. Ayi ine mambo ndaona kuti ndi wabwino komanso wopatsa tinganena kuti tsimwe, komanso nditero kuti mwambo umenewu ndiofunika zedi fa onse amene abwera apawo zina sitimazidziwa kuti zimayenda bwanji, koma lerolo ndithu aliyense pochoka pano achoka ndithu akudziwa chimene iye amachita kwakeko. Mwambo okondwerera ulemu wapaderawu anakonza ndi gulu la anthu lomwe amati Friends of Mtakataka. Mmodzi mwa anthuwa yemwenso ndi wapampando wa Kachindamoto Area Development Trust Brigadier George Liwimbi wati gulu lawo lipitiriza kuthandiza Inkosi Kachindamoto pa ntchitoyo. Mmene Inkosi alandira ulemu umenewu kwa ife anthu akuno kumbali yawo kwa Kachindamoto komanso kuno kudedza ndi malongolomera pa zonse zimene tikumapanga kuthandiza kutukula dera lathu lino. Pa zimene tikumapanga zinthu zosiyanasiyana, koma iyi ndi mbali imodzi kwa imene iwo anayikira mtima kwa atsikana pano pali amaphunziro komanso kuonetsetsa kuti palibe kusiyana pakati pa azibambo ndi azimayi. Pakadali pano nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yayamikira Inkosi Kachindamoto kamba kodzipereka polimbikitsa maphunziro. Ndunayi alimbikitsanso mafumu kuti atengerepo phunziro. Lero tili kuno kwa Kachindamoto kumene ndithu tidzasangalira nawo limodzi pamene iwowa ndithu alandira madigiri audokotala umene iwowo sikuti angolandira pamanja iyayi, alandira izi chifaniro agwira ntchito kudera lawo lino. These honorary degrees akanakhala kuti iwowo sanagwire ntchito kudera kuno sibwezi pano lero tili pano. Alandira izi kuchokera ndithu ku Belgium kumene anaona kuti amayi awa ifeyo ngati Amalawi ndiye kuti timamva kuti kula Kachindamoto awupanga izi koma anzathu akunja adaona kuti ntchito iyi njofunika. Kuyambira chaka cha 2004 Inkosi Kachindamoto yakwanitsa kupulumutsa ana okwana 2449 omwe akanatha kusiya maphunziro awo pa njira.
bungwe la Malawi Human Rights Commission lalimbikitsa makolo a mwana wa sabata zisanu ndi ziwiri yemwe anamwalira ku polisi ya Mtambalika m'boma la Mzimba kuti aganizire zotengera anthu okhudzidwa ndi nkhani ku bwalo la milandu. Commissioner wa bungweli a Boniface Massa anena izi kulilongwe pomwe bungweli limatulutsa ripoti la kafukufuku wa zomwe zidachititsa kuti mwanayu amwalire akupita naye ku chipatala. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Pa 14 Juni mchaka cha 2023, bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC linadandaula ku bungwe la Malawi Human Rights Commission ponena kuti mwana yemwe amapita naye ku chipatala wamwalira pa malo achipikisheni a polisi. Galimoto yomwe inanyamula mwanayo adayimitsa pamalowa kwa nthawi yayitali. Potsatira izi bungwe loona za ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission linachita kafukufuku kuti lidziwe zomwe zidachititsa kuti mwanayo amwalire. Polankhula pamene amapereka zotsatira za kafukufukuyo, Commissioner wa bungwe la Malawi Human Rights Commission a Boniface Massa anati kafukufukuyu anali ofuna kupeza zenizeni komanso umboni okhudza imfayo. Amasa mwazina anati chifukwa cha kusasamala kwa anthu okhudzidwa, banja la malemulo lili ndi ufulu wotengera nkhaniyi ku bwalo la milandu. Choyambirira tanena kuti anzathu aku polisi amene amayang'anira za timati ma complex osiyana-siyana commission yawo ifufuze inenera anzathu a traffic amene anali pa roadblock imene tsiku imene anagwira ntchito yawo bwanji. Foti mukafukufuku wathu tikuona kuti mwina panali timati duty of care sanathe kuona moyo wa mwana sangasanga ndi kupanga chiganizo mwasangasanga kuti apulumutse moyo wa mwana. Wapampando wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Human Rights Defenders Coalition HRDC a Gift Trapenzi wati ndi okhutira ndi zomwe zapezeka mu ripoti ili. Ifeyo ndithu ngati HRDC tamva ndithu ma recommendations yo komano chimene tipange ndi akubanja ntionetsetsa kuti chilungamo pa nkhani imeneyi ndithu chaoneka. Komanso tikufuna amene ma police officers amene ali pa jude nthawi imeneyo ndithu kuti mwina chilungamonso chafikire. Apolisi sanathe kuyankhulapo pa nkhaniyi ponena kuti akufuna kuunika kaye ripoti la kafukufukulo. Pakadali pano bungwe loona za ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission lati litsatira ndondomeko zomwe zaperekedwa mkati mwa miyezi 3 kuchokera tsiku lomwe atulutsa ripoti ili. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Bwanji tionenso mitu yake. President Lazarus Chakwera mauno akatsekulira msonkhano pa chaka wa Southern Africa Confederation of Agriculture Unions SACAU mu mzinda Lilongwe. Nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno yalengeza kuti yamba lero kusindikiza zitupa zoyendera m'mayiko mu ofesi ake aku Blantyre. Ndipo Competition and Fair Trading Commission ati akuunika mitengo ya mafuta ophikira pa msika. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Bwalo la milandu la Mangochi Senior Resident Magistrate lathetsa mlandu oyambitsa ziwawa omwe a Boni Kalindo amayankha ku bwaloli. Akalindo akhala kuyankha mlandu potsatira ziwawa zomwe zinachitika pa 30 Novemba chaka chatha pomwe anachititsa zionetsero m'bomali. Owen Mavula anali ku bwalo la milandu ndipo akufotokoza. Lachiwiri a Boni Kalindo anakaonekera ku bwalo la milandu la Mangochi Senior Resident Magistrate komwe akhala kuyankha mlandu oyambitsa ziwawa. Akalindo omwe akhala ali pa belo amakaonekera ku bwaloli komwe amakamva chigamulo cha bwalo pa za nkhaniyi patapita sabata zingapo iwo atapereka umboni wawo odziteteza. Mlandu ndi okhudza ziwawa zomwe zinachitika pa 30 Novemba chaka chatha pomwe anthu ena anaswa mazenera a ofesi ya boma yoona za maphunziro, galimoto za boma komanso katundu wina pa nthawi yomwe Akalindo anachititsa zionetsero m'boma la Mangochi. Mbuyomu ambali ya boma anauza bwaloli kuti Akalindo anamemeza anthu popanda chilolezo nkuchititsa zionetsero zomwe zinachititsa kuti anthu aononge katundu osiyanasiyana wa boma omwe ndi wa ndalama zambiri. Koma mu umboni wawo odziteteza a Boni Kalindo anauza po bwaloli kuti iwo zionetsero zawo zinali zabata
kufikira pomwe anapereka zikalata zawo za madandaulo ku khonsolo ya Mangochi, ndipo kuti adayamba kumva za ziwawazo iwo atamaliza zionetserozo. Popereka chigamulo chake, Senior Resident Magistrate Muhammad Chande wati ndizachidziwikire kuti anthu ena anaswa ndi kuononga katundu ochuluka pa tsiku la zionetserozi, koma kuti ambali ya boma sanapereke umboni okwanira osonyeza kuti akalindo ndiwo anakolezera ziwawazo. Choncho bwaloli lathetsa mlandu. Pakadali pano ambali ya boma sananenepo ngati achita apiro pa chigamulochi kapena ayi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Munkhani za malonda, akuluakulu a bungwe la Competition and Fair Trading Commission ati akuunika mitengo mafuta ophikira pa msika. Kafukufuku amene MBC inachita wapeza kuti mitengo ya mafuta ophikira yakwera kwambiri pa msika. Mwachitsanzo, boto la mafuta la 2 liters lomwe linali pa mtengo wa 7,500 kwacha nthawi ngati yomweyi mwezi watha, tsopano akuligulitsa pa mitengo ya pakati pa 8,500 ndi 9,000 kwacha. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission sabata ino kuyambira makamaka lachiwiri likhala likuyenda kuyendera kuchita malonda dziko lino kufuna kuona kuti kodi mitengo ya zinthu zimene anthu amagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku pa moyo wawo mitengo yake yakwera motani. Zinthu zimene zizi kuphatikiziraponso mafuta ophikira. Ndiye aliyense amene timupeze akuphwanya lamulo limeneli la Competition and Fair Trading Act tithana naye. Komanso anthu ayenera kudziwa makamaka ochita malonda ayenera kudziwa kunena kuti lamulo limene la Competition and Fair Trading Act limene layamba kugwira ntchito pa 1 July sabata yangothayi limapereka mphamvu ku Competition and Fair Trading Commission kupereka zilango zokhwima. Zilango zimenezi zitha kukhala zokwanira 10% ya zinthu zimene ochita malonda wagulitsa pa chaka chonse. Ndipo lamulo limene liso layika excessive pricing kapena kugulitsa pa mtengo opyola ngati tchimo limodzi limene litha ndithu ochitayo ophwanyayo kulandira chilango chotere. Thupi la malemu Everest Kayanula yemwenso anali muulutsi wakale wa MBC alika m'manda dzulo mudzi mwa Mtsiro, mfumu yayikulu Kayembe m'boma la Dowa. Austin Fukula anali nawo pamwambowu ndipo walemba ripotili. Anthu mazana anakhamukira pa bwalo la zamasewero la Ndika kuzapereka ulemu otsiriza kwa malemu Everest Kayanula omwe anali muulutsi pa wailesi ya MBC kwa zaka zoposa 30. Mwana wa malemuwa a Frank Kayanula wati mayi wawo amawalimbikitsa pa moyo wawo nthawi zonse. Monga mwana woyamba anatiphunzitsa kukhala bwino ndi azibale anga, komanso anandiphunzitsa kukhala ndi moyo odekha. Pozindikira kuti ndine mwana woyamba ndi ndi azibale anga, nenokhala ndi mtima wodziretsa komanso mtima woti ndikonda abale anga. Komanso ndaphunzira zambiri kuti pa nthawi imene mayi anga anali moyo munyumba mwathu mumabwera anthu oti ena ndi abale ena sota abale amene akulira nyumba muja. Ndizimatipatsabe chithunzi choti tizikhala bwino ndi anthu. Moyo sudziwika, munthu amene akusunga lero munthu amene usunga lero amathanso kusunga tsiku la mawa. Ndi tikuyamika chifukwa cha chitsanzo komanso chiphunzitso chimene anatisira ali ndi moyo. Naye mchimwene wa malemuwa a John Chintolo wati mchemwali wawo anali nsanamira komanso mphunzitsi pa banja lawo. Ndi munthu mmodzi amene anatsogolera banja lathu kuti lidziwe ukoma kwa sukulu. Ndi munthu amene aliyense amene andabadwa mu banja mwathu anakhala mu nyumba mwake ngati kholo lake. Olero kuti kuwaona amalemuwa anali ngati kholo laife achibale. Fuwa pa ubale wathu palibe munthu mmodzi amene sanaledi wondowa. Malemu Everest Kayanula anagwira ntchito ku MBC kuyambira mchaka cha 1983 ngati muulutsi, ndipo pamene adapuma ntchito mchaka cha 2018 anali mmodzi mwa akuluakulu ona maprogramu ku MBC Radio 1. Malemuwa amwalira ali ndi zaka 66 komanso asiya ana anayi ndi zidzukulu 11. Mzimu wawo usemtendere.
Mu nkhani za masewero, nthambi yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo asungwana yati yesetsa kuthandiza timu ya Ascent Academy kuti ikonzekere bwino mpikisano wakatswiri a m'mayiko mwa Africa wa CAF. Bungwe la CAF lavomereza timu ya Ascent Academy kuti ikasewere nawo mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo wasungwana wa CAF. Kakakhala kachiwiri kuti timu ya dziko lino ikatenge nawo mbali ku mpikisanowu pomwe timu ya Ntopwa inakapikisana nawo koyamba chaka chatha. Mtsogoleri wa nthambi Adelaide Migogo wa MBC kuti akuyankhula ndi makampani komanso timu iyi pa njira zomwe angathandizira asungwana kuti akonzekere bwino mpikisanowu. Ndife osangalala kwambiri kuti timu yathu ya Ascent imirira Malawi ku mpikisano umenewu, komanso sikakhala koyamba kuti timu ya ku Malawi ipite kumeneku chifukwa Ntopwaso chaka chapita chinapita. Zinthu zikusintha pang'ono aliyense akuona mmene women's football ipitira patsogolo, aliyense akuona atsikana ena amene ali kunja amene akuchitira bwino, ndi anthu ambiri ali ndi chikhumbokhumbo kuti nafenso matimu athu alimbikire kuti atulutse maplayers ngati maplayer amene amakhala kunja kuyimirira dziko lino. TSI akambirana ndi makampani awiri atatu kuti athandizeko Ascent, komanso iwo ndi anthu okuti nawonso akuyesera mbali yawo. Ifenso ngati women's football tiyesera mbali yathu kuti tiathandize chifukwa iwo atenga mbendera ya Malawi. Kukambirana kuli mkati komano sitinamalizani. Tikatere tamaliza nkhani zathu mauno, koma sinasiyane nayinso mitu yake. President Lazarus Chakwera mauno akatsekulira msonkhano pa chaka wa Southern Africa Confederation of Agriculture Unions SACAU mu mzinda Lilongwe. Nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno yalengeza kuti yamba lero kusindikiza zitupa zoyendera m'mayiko maofesi ake aku Blantyre. Ndipo Competition and Fair Trading Commission ati akuunika mitengo ya mafuta ophikira pa msika. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino. Mwabwino kwa nonse, ndipo ni nthawi ya zanyengo pomwe lero tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa ndi ya changululu madera ambiri, ndipo chakumasanaku